Leokaoke la Thoriso tshebeletso ke lesedi ya fela ba holang kgweding ena hle modimo wa khotso ha be le lona e se le kgwedi ya 11 selemo se ya fela re ntse re hauhetswe re bolokwe ke modimo lerato la modimo le sa bona le bonahetse maphelong a rona bophelong ba rona selemong sena kgwedi ke ya 11 o setse kgwedi fela selemo sena se be se fela sa 2022 ke ka mohau fela alle batho ba hlaetsweng ke ntho tse ngata lemong sena motho la ba bua re ha ke bone hore lemo sena se tla fela kapa ke bone hore re tla be re fihle mahareng a selemo sena empa o ntso le teng ngwane sontso ya pele tso kopanya tseo di kopanyang tse ding di a kopana tse ding di hana o kopana ke bophelo bo jwalo ka hodima tseo tsohle hle tshepa modimo ba bang ke batho ba ileng ba bala selemong sena ba leka hore ba ntlafatse dithuto tsa bona ho le boima ho le thata le taba tsa bo di load shedding empa wa nna wa kgona wa tswelella ngwaneso wena o tla apara o tshwane le ba bang hlokometse hle hore ditlhahlobo tsa selemo di se di qadile tsa mafelo a selemo modimo wa khotso modimo wa mehauhelo modimo ya re ratang a be le lona hle ba ngolang ngole hantle ha selemo sena se fela mohlang le fumanang sephetho le lona le boso sele ho be monate ngolang hantle hle phomola o be le nako ya ho phomola o be le nako ya go tshwara dibuka ya khola ke tla etsa ke hle ke bue le batswadi hle bana ba ngola hle batswadi kopa letle le skela ba fa mosebetsi o mongata hle ba tsepamise maikutlo a bona dithutong tsa bona ha ba se ba qetile he ka ba Roma ba isa hodimo le tlase ha ona bothata hle mme ha ona bothata ntate kopa fela hore mo fena konyana ena fela a ngole a qete a tsepamise maikutlo a hae ha re ba tshietseng ye le bona hantle bana ba hao hle motswadi no ba khothaletse hore ya dibukeng ke nako jwale ha ba phomotse ba phomole hle batswadi ke a leboha ba be le metsotso ke mashome ya mabedi botsekeng ka mora hora ya leshome hantle metsotsong e mashome ya mabedi a metso robonga ka mora hora ya leshome ha re ya bukeng ya pele ya Samuele buka ke ya pele ya Samuele kgaolo ke ya leshome le metso e supileng e tla qala ka temana ya mashome a mane a motso o mong Samuele ke wa pele kgaolo ke ya leshome le metso e supileng ga temana ke ya mashome a mane a motsomong re qala moo Ofilista yena a tloha a ikatametsa ho Dafita monna ya jereng thebe ya hae a mo etelletse pele itse Mofilista ha tadima a bona Dafita a mo nyedisa hobane e le mohlankana fela ya mogutshwanyane ya fahleho se setle Mofilista re ho Dafita a kintja ha o tle ho nna ka melamuna
yaba Mofilista o rohaka Dafita ka medimo ya hae. Mofilista e ke etsa re ho Dafita ho nna ke o nehe dinonyana tsa lehodimo le dibatana tsa naha, nama tsa hao. Dafita a re ho Mofilista, o tlile ho nna ka sabole le ka lerumo le ka tsenene, ha e le nna ke tla ho wena ka lebitso la Jehova wa makgotla. Na ke tla ho wena ka lebitso la Jehova wa makgotla, Modimo wa makgotla Israele eo o mo nyedisitseng. Kajeno Jehova o tla o neela matsohong a ka, ke tla o bolaya ke o pome hlooho. Ene kajeno le nna dinonyana tsa lehodimo le dibatana tsa naha, ditopo tsa makgotla Mafilista, mme lefatshe lohle le tla tseba hobane Modimo o teng Israeleng. Re sheba verse number 48. Ebile ke moo Mofilista a tloang a tla atamela ho kgahlanyetsa Dafita. Dafita yena phakisa a titimela ntweng ho ya kgahlanyetsa Mofilista. Jwale Dafita a kenya letsohong pataneng, a ntsha lejwe teng, a le betsa ka letjekejane, mme a otla Mofilista phatleng, lejwe la dikella phatleng ya hae, mme a wela fatshe ka sefahlego. O ile a hlalosa Dafita re nna ke tla ho wena ka lebitso la Jesu, ka lebitso la Jehova wa makgotla. Dafita o ile a thonaka majwe a mahlano. Ke ne ke kopa hore bosiu mona re ke re tshwaya majwe ana, a tla ho yena ka lebitso la Jesu Kriste, Jesus. A re nna ke tla ho wena ka lebitso le. Lejwe la pele ha re le kenye J, la bobedi re le kenya E, la boraro re le ngola S, la bone ke U, la bohlano ke S, Jesus. Umamedi ke kopa hore bosiu bona nna le wena re ke re shebe bohlokwa ba bothata. Bothata bo molemo ho wena bophelong ba hao. Bothata bo ka etsa hore o tume. Ha o qeta o hlola bothata, batho ba tla bua ka wena ba re ne re sa nahana hore motho enwa o tla feta bothateng bona. Dafita o ile a tlameha hore a teane le bothata e leng Goliate. Le Goliate e hlalosa hore e bontsha hore e ne le motho ya kgahlanong le dithuto tsa Modimo. Hangata batho ba kgahlanong le toro ya hao ke batho ba batlang ho bona o shwele, ke batho ba batlang ho bona o sa finyella torong ya hao. Batho ba moya o mobe, batho ba pelo dimpe ba tla leka ho thiba hore o seke wa fihla mona moo batlang ho fihla teng. Ba
tla tlia tshabo bophelong ba hao, ba tlia ho inyatsa. Empa ke tlo o jwetsa bosiung bona hore o thabe ha bothata bo hlahela. Momamedi batho ba phela ka di-problem. A tumiswa ke ho bolaya Goliate Dafita, a tumiswa ke bothata. A ba tlotswa Dafita ka lebaka la bothata. O mamedi tobana le bothata ba hao. Hona le dintwa tse di bophelong ha di hloke molekane wa hao, ha di hloke moahisane, ha di hloke mosebetsi mmoho. Empa hona le dintwa tse tobaneng le wena tse hlokang wena fela hore o hlole dintwa tsena. A tlotswa Dafita, a phahama Dafita ka lebaka la probleme. Ote probleme ha o e bona e sa le hole, ke nnete e bonahala e le probleme. Empa ha o atamela wa bona hore nthwena ha se probleme, ke program. Kopa ho e pheta. Okomela hore nthwena ha se probleme empa ke program. Thabela bothata hobane bo tlisa tharollo bophelong ba hao. Momamedi bothata bo hlaha bophelong ba hao o thabe. Wana ha bothata bo hlaha bo etsa hore o nahane, o shebe hore na nthwena o ka e feta jwang. E etsa hore o itlhophe, o dule o le malalalaotswe. A tumiswa ke bothata Dafita, ba tlotswa ka makgetlo a mararo. Nako ke metsotso e 20 pele re fitla horeng ya 11. Abedi ha o sheba Dafita Bibeleng, Bibele re bana babo ba ile ba motebela ba re ho yena ba keke ba ja majalefa le yena ba motebela motseng wa habo. Bane fela bothata e ne le mme wa hae. Ha Bibele be re mme wa hae ne le sotswa, ya ba ba motebela ba re a tsamaye Dafita. Ya ba wa phaila wa tsamaya Dafita. Ke hlaha bukeng ya bahlodi kgaolo ke a 11 temana ke a 11. Onnenwa o ile a tsamaya a lwantsha ditjhaba naheng tse hole. Sheba fela chapter 11 verse number 11 or na ireng. Ire ka ho Dafita a tsamaya le baholo ba Gileade, mme setjhaba sa mme ya morena le hloho ya sona. Setjhaba sa mme ha morena le hloho ya sona. Motho ya tibetsweng, motho ya nenwang, motho ya sa ratweng. Athe mona mo ba mo lelekelang teng ke butle Mosotho a re ho leleka kgwale go isa diselong. Ka ho Dafita a tsamaya le baholo ba Gileade, mme setjhaba sa mme ya morena le hloho ya sona. Sabeha mophaphathe motho ya tibetsweng hloho le morena wa sona.
he thabela bothata bothata bo tla etsa re o tsohe o phaphame o tswe borokong o sebetse ka thata sa mmeha morena le hloho ya sona Meja feta a pheta mantswe ya hae kaofela pela Jehova Mitzpe ka mora nakonyana e se kae ka mora hore a tla tebelwe Jafeta o ile a khutla e se ile morena e ba o tlosa bothata ba o isa kae mohlang o khutla o so tshwere tlholo o se o le morena se bile o le hloho o tlo busa bona bana ba o tebetseng thabela bothata e ba le tshepo kgothala ngwaneso re modimo a ke a o fa bothata bo o hlolang kapa bo boholo ho wena bothata gore mobamedi ntho e leng ya etsala gore Dafita a le monyane ha jwala ebile a le mogutshwanyane ona ke a fosa bothata bo a tobane le bona hobane bothata bo ne bo le boholo